Bonjour mes amis, Pierre Hafner. Je vais vous raconter une histoire. Mon père, qui fouillait les vieux papiers du musée de Luchon, a trouvé ce diplôme, un diplôme de reconnaissance de Guillaume Marquiseau, baigneur-doucheur au terme de Luchon, à son sauveur Tajan. Cette aventure s'est passée en 1843, c'était le début du thermalisme moderne à Luchon, dans les Pyrénées, et le début du pyrénéisme. Ils étaient accompagnés par deux guides qui ont fait des premières à l'époque, Pierre Redonnet de Paillette ou de Barcugnas et Sorce. Le premier était dénommé Naté et le deuxième, son surnom c'était Argaro. Ils sont partis aller chercher de l'or au trou du taureau. Une aventure rocambolesque qui a défrayé la chronique de l'époque, la chronique pyrénéenne. Mon père m'a raconté cette histoire et j'ai trouvé qu'il y avait tous les éléments pour faire un poème épique. Je vais vous le raconter maintenant. Poème épique luchonnais. Marquiseau, rédigé en 1990 par Pierre Hafner. Chant 1. Au cœur des Pyrénées, à Luchon, douce reine, des belles chaque année arrivent de la plaine. Elles prennent les eaux au terme le matin et dansent au casino le soir avec entrain. Leur cure terminée en gente compagnie, elles s'en vont flâner sur l'allée des Tini. Ô beauté sans défaut, buvez l'eau des Romains que vous sert Marquiseau, esclave de Vauban. Connu de ses amis, sous son prénom Guillaume, Marquiseau, fort bel homme, vivait seul au pays. Autrefois il passait l'été sur les estives, son blanc troupeau errait du frais torrent les rives. Berger abandonné, malheureux sans compagne, il vivait tristounet, tout seul dans ses montagnes. Et pensif sur les crêtes, il rêvait d'une vie dans laquelle ses bêtes bêleraient loin de lui. Les sons de la vallée de Bagnères en fête s'envolaient tous les soirs jusqu'à sa retraite. Descendre à la ville était son obsession, s'approcher de ses filles, voilà la tentation. Je ferai la saison, doucheur baigneur au terme, au diable les moutons, promet-il d'un ton ferme. Son ganchou délaissant, tendant peignoir et jet, dans un monde galant, dès lors il s'est fixé. Adieu, broutard dodu, à la croupe laineuse, je préfère la vue, le charme des baigneuses. Point d'odeur de crottin, mais des vapeurs de soufre, parfume, et c'est très sain, de Marquiseau le souffle. Notre ami est comblé, mais la vie solitaire, les mois d'été passés, reprend triste et sévère. Ces si belles curistes au loin sont repartis, à Rome, à Venise, à Londres et à Paris. Les hêtres ont roussi, et soudain un matin, la neige a reblanchi Artigues et sapins. L'observait tous les jours l'ancien soldat d'Empire, Tajan, qui sans détour s'avance pour lui dire « Tu donnes à chacune une étreinte trop brève, un amour sans fortune, s'enfuyant comme un rêve. Si un jour tu arrives à t'enrichir, crois-moi, quelque belle furtive sera alors à toi. Suis-moi, passons le port, allons au Rio Negro,
Là-bas, il y a de l'or au gouffre du Taureau. L'entreprise est risquée et en terre étrangère. L'Aranais est inquiet, l'Espagnol est en guerre. Au-dessus des forêts de ces vertes montagnes, ces rochers, ces névés, cette frontière, l'Espagne. Au-delà, c'est les monts qu'on appelle maudits et barreaux de Luchon que la glace engloutit. Chant 2. Dans la vallée française, les guides défilaient, en ville les soirs de fête, à cheval ou à pied. De vaillants luchonnais, ayant franchi les ports, Argaro et Naté avaient frôlé la mort. Lorsque claque le fouet le soir à la retraite, la foule émerveillée se découvre la tête, voit cette fière allure qu'ils ont sur les sommets, l'ont-ils sur leur monture, conduisant leurs mulets près du port de Vénasque, égarés sans sentier, perdus dans la bourrasque, butant sur les pierriers. Tu le sauras passant d'un soir d'été l'ami, qui est venu flânant écouter mon récit. Chant 3. Nos 4 compagnons dans la nuit sont partis. Ils ont quitté Luchon à 4h30. Dans les rues de Courtat, éclairées par la lune, Tajan fixa les bas sur ses 2 mules brunes. Je pars pour l'Aragon, je vais faire fortune. Cette fois, nom de nom, j'en séduirai bien une. S'exclamait Marquiseau, réveillant peu discret du bruit de ses esclopes tous les gens du Puntet. Tajan, soldat prudent, avait pris les fusils. Son tir, certainement, était du plus précis. Remontant de paillettes, ayant fermé sa borde, Nat va d'un bon pied, portant piolet et corde. Adieu, Luchon chéri, pleurez seul Argaro. Adieu, mon cher pays, dit-il entre sanglots. Dans la forêt de hêtres, la caravane allait. Au-dessus, la clairière, l'hospice désiré. À la sortie du bois, un vieillard interpelle. « Tajan, prends garde à toi, l'incanta des mortels. » Dans les bouts, il attire, qui les yeux veut percer, d'une passion terrible, son secret enfermé. Moi-même, détournant de ces lacs mon regard, j'ai vu tourbillonnant y disparaître l'isard. Des mulets chargés d'or dans les boues m'ont glissé, depuis l'incantade d'or sur son secret gardé. Sur les sentiers schisteux, marche près de la mine, évite le regard bleu des froides eaux sublimes. Et suivant le torrent, observé par le vieux, nos héros d'un palan montent silencieux. Même au sabot ferré de ces mulets tenaces, glissant est le rocher, car recouvert de glace. Les voilà sous la brèche, parmi les éboulis. Je vois encore la fraîche, et puis, mon Dieu, tant pis, en est jeté le sort. Ah, Marquiseau, soupire, ayant franchi le port, l'aventure l'énivre. Tout droit, les monts maudits, leurs rochers, leurs névés, où est mort un ami dans ce glacier gelé. Au pied du sauvegarde, enlève nos bérets,
prions pour que Dieu garde l'âme du Luchonnet. À droite, une vallée. Par ces sentiers herbeux, irons-nous reposer dans un pays heureux? J'y ai chargé l'anisette sur les bêtes de bas, certains soirs en cachette, à Vénasque en bas. À gauche, sur fond noir, vois-tu ce pic fourchu? Vois-tu le désespoir de l'Ézéra perdu? La terre se dérobe, traître sous le ruisseau qui disparaît en trombe bouillonnant de ses eaux. C'est là-bas que demain nos 4 bons amis poursuivront leur chemin après un bref répit. Ils auront celui-ci là sous une soile, surplombé par des pales, écoutant ce récit. Chant 4. À Vénasque tranquille, vivaient les Portarons, très célèbre famille connue jusqu'à Luchon. L'aisance leur venait de ce métal précieux que de jour ils cachaient à tout regard envieux. Vers leur mine secrète, un vacher égara son taureau, belle bête, qui dans le puits tomba. Les hommes du village, avec cordes et crampons, montèrent au sauvetage vers le gouffre profond. Mais au pied de la bête, sauvés par tant d'efforts, s'inclinèrent les têtes, car ils virent de l'or. Des paillettes accrochées, aux poils et aux sabots, la légende était née du gouffre du taureau. Argaros s'est alors arrêté son récit, pour ne pas, loin du port, effrayer ses amis. La raison de sa peur, dire je vous le dois, cela, cher auditeur, vous remplira d'effroi. Une ruée vers l'or sema dans les vallées, la haine et la discorde des villages ont brûlé, les Portarons ont fui, mais pour sauver la paix, un diable dans le puits par les dieux fut logé. Les hommes ont banni ce gouffre pour toujours, que survole seul depuis la buse et le vautour. Dans la vallée paisible, rêvent nos compagnons, aux épreuves pénibles, à l'or et à Luchon. Chant 5. Les mulets piétinant le sol de leurs sabots, le grondement du vent réveille nos héros. Mais quel est ce présage? Pourquoi donc ce matin tous ces rouges nuages sont apparus soudain? Quand ils boivent à la goutte, le jet de vin pressé s'envole et s'égoutte hors du gosier séché. Épuisés par la marche, gênés par ce grand vent, nos compagnons se penchent auprès du gouffre béant. La joie et la fièvre illuminent leurs yeux qui scrutent les ténèbres du fond silencieux. Mais Argaros s'esquive, car il a vu la mort, posée là sur la rive du précipice d'or. Nat saisit les cordes, recherche un point d'appui et jette une sonde au fond du terrible puits. Cette longueur est bonne car le fond est touché et sa gamelle sonne au fond sur le rocher. Faut-il un volontaire? Voilà, c'est Marquiseau qui va, les traits sévères, recueillir les cristaux.
Il prend une lanterne et soucieux du danger, dans le grand gouffre terne, il commence à plonger. Les nuages en trombe se sont amoncelés, alors l'orage gronde sur le puits endiablé. Le courageux doucheur atteint là un sol stable. Il lâche non sans peur cette corde vitale. Puis, soudain, le tonnerre, un éclair aveuglant, l'horrible bruit sous terre et un long cri strident. À présent, le silence et trois hommes apeurés interrogent en transe l'horrible trou muet. Puis, une odeur de soufre et leur cri effrayé qui remonte du gouffre par l'écho renvoyé. Marquiseau, Marquiseau, réponds à notre appel du fond de ce tombeau pour tout l'amour du ciel. Dans Luchon, notre reine, nous voulons tous revoir ton allure sereine sur les allées le soir, sous les saules pleureurs de l'allée de la Pique, les soirs d'été charmeurs, ton banc restera vide. La source Carouette du Luchonnet amant pleurera au matet les rendez-vous galants. Marquiseau, Marquiseau, réponds à tes amis, t'es-tu rompu les os, es-tu encore en vie? Tapis au rocher rouge, on attendait poster les isards de Ramougne que tu nous rabattais. Quel marcheur bon pied, en ces terres étrangères, traquera ce gibier, oui, vers nos passadaires. Sur les herbes lisses, tu gravissais sans peur, la pâle des miches, ô Luchonnet, chasseur, dans le bois du Benca, souvent toi, valeureux, de ta pique arrêta l'élan de l'ours furieux, ton ami protégé put ainsi recharger les fusils pour tuer le fauve enragé. Marquiseau, Marquiseau, ô notre cher baigneur, tu servais les bains chauds dans les thermes en vapeur. Fier, sous ta blouse blanche, aux curistes d'été, avec quelle élégance le peignoir tu tendais. L'automne revenu, soudain tu reparlais, sans cet accent pointu, le patois luchonné. Au café de la ville, fameux joueur retors, tu signais plus habile, la carte au truc iflore. Buvant une miège, quand la nuit tu chantais, c'est dans tout mi-juviel que ta voix s'entendait. Marquiseau, Marquiseau, téméraire doucheur, tu es mort bien trop tôt dans toute ta splendeur. En cet instant fatal, provenant du néant, j'entends mugir en râle un long gémissement. Argaro, terrifié par les cris d'agonie de Marquiseau, blessé, se retourne et s'enfuit. Sur ces rochers d'Espagne, entre deux continents, j'entends dans la montagne un long rugissement. Remontant vers les crêtes des plaines d'Aragon, une énorme tempête balaye tout l'horizon. Elle broie la Castille, au fond loin l'Afrique, sous la poussée terrible des masses cycloniques. Barrière étirée de mer à océan, ici les Pyrénées se dressent de tout temps. Avait-elle connu de pareilles tourmentes, fouettant leurs roches nues et ravageant leurs pentes? Vont-elles rejeter, dominantes stoïques, les assauts répétés de l'Ibère et d'Afrique? Pourquoi, Saint-Aventin, aurais-tu donc sauté ta tête entre les mains de la tour assiégée, si notre ami Guillaume devait ici mourir, alors que toi, du mort, tu avais su t'enfuir?
Les Sarrasins pourtant avaient été chassés par Charles et par Roland de nos belles vallées. Aie pitié, cher patron, on chante tes cantiques, on porte en procession chaque année tes reliques. Effrayés par ce drame, est-ce que donc nos bergers conduiront-ils si braves nos troupeaux affamés au-delà des sapins vers la grande pelouse, d'où l'on voit au lointain Saragosse et Toulouse. Et le grand vent d'automne, ayant au sud frappé, ses sommets résistants au large front bombé, redescend la montagne vers le nord en rouleau, agitant les feuillages et couchant les bouleaux. Des granges centenaires aux espionnes ont craqué, et des lointaines terres du sable est arrivé. Et par ce temps d'enfer, cinglé par le crachin, du fusil au froid fer, Tajan arme le chien. Alors, au bruit du cran, là, Argaro se fige. Il a compris que Tajan l'épaule et le vise. Traître, si tu veux fuir, si tu nous abandonnes, sois bien sûr que mon tir t'abattra sans vergogne. 4 nous sommes partis, 4 nous reviendrons dans notre cher pays, tout en bas à Luchon. Peureux déjà enfant, à la Carao gelée, tu tremblais à l'avant sur le lubiote lancé. Fier à la retraite, sous le feu des lampions, tu relèves la tête, tu parades à Luchon. De guide ta tenue avait veste cintrée, sous l'effort soutenu, sans doute craquerait. Tu l'as faite tailler pour plaire quand tu valses, et non pour dévaler la picade en ramasse. Au défilé de guide, quand tu manies le fouet, en vain, sans bruit, s'agite ta mèche mal nouée. Argaro, les yeux rouges, s'incline lentement. À genoux sur la pouge, il implore Tajan. Chant 7. Aurions-nous donc en vain prié Saint Éritus, enterré à Garenne, protégeant l'arbouste? Non, puisque solitaire, pleurant dans sa prison, Marquiseau sous la terre nous fait sa confession. Qu'espérais-tu trouver, Luchonnet téméraire, franchissant ces sommets qui gardent nos frontières? Charmé par la saison et tous ses artifices, je voulais à Luchon captiver la curiste. Les fastes de l'été, la rumeur des allées, leurs cris, leur volupté m'avaient ensorcelé. Je voulais, moi, baigneur, imitant le bourgeois, prolonger mon bonheur malgré les premiers froids. Dès les rousseurs d'octobre, ignorer l'abandon, la vie triste et sobre de l'hiver à Luchon. Abuser la nature, j'ai voulu, oui, c'est vrai, connaître la luxure, enfin toute l'année. Je jure, si lumière je revois de mes yeux, respecter sur la terre la volonté des cieux. Ordonnant, sauf dimanche, à tout bon Luchonnet, de vivre en abstinence jusqu'au mois de mai. Chant 8. Mais relevant la tête, Marquiseau aperçoit là une cordelette glissée sur la paroi.
ignorant la discorde. Nat a travaillé. Il sait manier les cordes et ancrer le piolet. Du vaillant Luchonnet, permettez-moi, ici, de Pierre Redonnette, vous raconter la vie. Très tôt sur le mailloc qui domine Paillette, l'enfant usa ses frocs et muscla ses mollets. Sur les sentiers rapides, sous le fort Boucharas, il allait intrépide, rejoignant Barcugnas. À 20 ans révolus, il se loue pour la course, la traque l'a battu, car pauvre et sans bourse. Insensible au vertige, Nat par tous nommé, pour chasser sans fatigue l'isard des Pyrénées, que de l'Est grimpeur, caravane glorieuse, il conduit, non sans peur, vers les cimes neigeuses. Tenu avec maîtrise par son bâton ferré, anglais, prince, marquise franchissent les névés. Détournant les liens, il y a ici tressé un chambre qui rejoint Marquiseau en danger. Et fiers de cet exploit, les guides de Luchon peuvent porter bien droit leurs fagnons, leurs pompons. Marquiseau, repenti, est remonté du vide. Il sait qui doit la vie à Tajan, l'intrépide, dont nous voulons compter, en 3 mots même ici, le grand art de manier la hache et le fusil. Endurci en Afrique, ce soldat valeureux, face au danger stoïque, ne cligna pas les yeux. Insensible au fracas de l'arbre abattu, il n'a craint le trépas devant ce puits perdu. Sans effort dans la lice, il embauche le roule et dirige la glisse du grume qui déboule. Son tir ne peut rater le plus rapide isard. Tajan a raisonné Argaro le fuyard. Admirez aujourd'hui bazar et étalage. Face à vous, à midi, se dresse la montagne. Et sachez que jadis, tout là-haut sur ces monts, il sauva un ami et l'honneur de Luchon. Sur Champ neuf. Sur les allées spacieuses de tilleuls ombragés, va la foule radieuse vers Détigny dressée. Oui, Antoine Maigret, fier sur son piédestal, pourra toujours jeter son regard vers l'aval, et des lointaines plaines par sa route pavée, affluent, conquis, sereins, les peuples à ses pieds. Franchissez, chers curistes, les terribles détroits, que pour vous, à l'Aïris, par la poudre, il força. Venez prendre les eaux qui rendent le corps sain, qui coulent en bain chaud au pied des hauts sapins. Marquiseau est vivant et les fontaines coulent, au matet comme avant, oui, cacahuètes roucoule. Empressez le galant sur les sentiers discrets, conduira comme avant ses conquêtes d'été. J'imprime ce diplôme, je suis reconnaissant, a affirmé Guillaume à son sauveur Tajan. Quant à nous, ajoutons un couplet à sa gloire. Nous aimons à Luchon bien manger et bien boire. Marquiseau revenu, le cochon sans secousse, sous son couteau pointu, reçoit une mort douce. Louons son tour de main, qui assure au palais un excellent boudin et de si bons pâtés. En Comminges et Bigorre, grands savants et cuistots recherchent tous encore l'alchimie du faillot. Uniques sont au monde, Mounget haricot, dans une houle profonde que dort Marquiseau.
toujours un bon morceau de sa brebis salée, garantit à son pot le plus fin des fumées. Nos 4 luchonnés sont descendus du port. Ils étaient fatigués, aucun n'avait de l'or, mais sous leur noir béret, il y avait des histoires que l'on compte en soirée en se versant à boire. 100 années ont passé depuis lors sur ces cimes, et combien au café a-t-on bu de chopine, écoutant la chanson de l'ami Marquiseau, du sauveur de Luchon, sauvé du Rio Negro. Épilogue. Curiste de mon cœur, créature charmante, qui humait les vapeurs sulfureuses et brûlantes, j'enivrerai mes sangs de vos parfums d'été, et seul, en votre absence, l'hiver, je pleurerai. Livré aux travaux rudes, du bois et du bétail, mon âme sans fortune n'oubliera les détails des rencontres galantes que vous lui accordiez, évitant toute lampe certains soirs aux matites. Et sur l'allée déserte, dans le bois endormi, j'attendrai, mes très chers, votre retour promis. Pierre Hoffner.